Hello ripengrang, rimchaksoa na·simang sakantikon ia gitalgipa video-na. Namgipa kobor an·chingna. Ada Tipin Sangmani film ge·sa release ong·na am·engaha. Bilongen ga·sugipa filmko ra·baenga bia. An·chingni young generation-ni nomol pantirangde indakgipa filmkosa bilongen namnika. Anga an·tangba namnika indakgipa filmko. To chingni bang·bata hero-rangan aro an·chingni Garo community-o an·chingni filmrangko nikna man·enga. Anytime comedy-rangosa focus ka·amo. Ada Tipin bilongen ga·sugipa project-ko ra·e entry ka·aha. Hi, angni bimung Tifil Sangma. Angni Chiringkam filmni trailer release ong·aha. Iang ki·sango ang ripeng donga. Hi, Netbo. Hi. Oe. Biaba Chiringkam filmo acting ka·bo mo? Oe. Oe. Dagimna sakantikon rimchaksoa ia Garo Boy channel-ona. Aro na·simang ka·sapae trailer-ko niangpabo ne. Hamjong nogipa siljiko angna ra·bana man·gen? Man·gen, boss. Adam sangdare, Hamjong, kau nangora. Sesoenga chamehenako chiring rikamo. Biba bojok chamehena ia atang 5 bajio. Grongnai bai dake bede kudum na haming jokon de. Agade jaraha dakai jokon. Tango grongnai bone. Nise, nise, nise. Ai, tarak bo, khatbo, khatbo, khatbo. Khatbo, Sokbajak. Kadong amang. Hai, saba, mani nongni sokjangone. Tarang bianga, chanchinan nengpila. To na·simang sakantian adana support ka·bo. An·ching help ka·osa namnamgipa topic-rangko chinga nikna man·gen. Uanigimin ka·sapae na·simang sakantikon anga agana namnika. Adani channel-koba re·ange subscribe ka·bo, link description box-o man·gen. Ada Tipin Mangyan aro da·alni topic de anga bilongen excited ong·a ia film-na. Name video-ko share ka·atbo aro angni channel-koba subscribe ka·kusa ka·sapae angni channel-koba subscribe ka·e dakchakbo, dingtangmancha mitela.